Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 26 tarík Februari 2021, añí Nur Fattarkilla ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Bormare duniya agaguraye dóñk dedde ónora dekór beggíne hortal gorér, manúic marer, tinzon maijjé, duizon maijjé, ekzon maijjé, fañszon maijjé, iín óilde guñça decóitta thíyar mamela. Har mamela? Borma decót, Borma koum ziínore neseneti diyóre raikké híinor mamela. Rohingyar no. Rohingyar mamela no. Rohingyar mamela híyan loiyóre bicí dure. Lekin ehón Bormát óiye dé mosla yíanottí añáráttu faida tulón saá, bicí zoruri faida tulón saá, tulíyore zanon saá. Murubbi ókkolótti demak dase ikká háçai faron saá. Zeçé añára setel así, duniyar kúlor mazé, duniyar settingor mazé. Rohingya, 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 Rohingya en hoiyóre fottí decór fottí pointor mazé añára ekkán setel así. Héndilla ekkán zagar mazé sis híyanoré Bormát hoiyé dé mosla yíanor uore ziyán Sendapra gorér, CDM gorér, dui fañs sualoi gorér, soneka loi gorér, fiañs feñça loi gorér, dase gari hóraf óiye dé, en hoi, tara tara ki tarar teknikel zobanat modeling ola ókkolor modeling soneka giya dase, dimokresi, tuar lenjong ókkol, rasta ókkol, tara sistem ókkol banai banai gorér. Tóile cis híinor bútotti añáráttu faida gorí faron saá, cañs faiyé dé híbar mazé dhañs maron saá. Ar eddin cañs zaibógoi dé óttor mazé nasiyóre keél báñgi zailói ham noóibo, duniyaiye nodekíbo. NLD partir CHRP r moktob agaraiyé USA r mazé. Hítarallói manúic ókkol dolo óito zar. Zará dolo óito zar, ze ze decót asé, hítarallóiyoré hotá hoói faron. Kiyá Bormar agottí musólman añára duniya agagura duñridde hétalla. Ítararé ethék don. Añárar yían hítararé ethék don. Zará tarálloi milto za, foren ministar ókkol ar decór dase aró murubbi ókkol, ukil ókkol, jais ókkol, ziín ókkol milito za tarálloi. Ítara mostakil ofis baindé dé éçe. 15 zoinnar ugathá boniyóre éçe. Zibá Doktor Sasa buli hoór, Céngor íte, ítare ugathá banaiyóre éçe banai diyé dé. Duniyailloi taalukat goríbo, buzílam. Tóile talloi milto zaibo de rasta yíanot mazé rukawot felon saá. Keéngoríyoré rukawot felaibó, cis yíanoré intarnecenal mamela de tálla ukil ókkolor lóiyoré miliyóre gorón saá. Honó ukilottí fusár gorí torika hondilla óile añára taráre ficótti diyóre muúnti tái fariyum de. Icu zudi tarár gán muúnti aizagói, añárár gán fissá ói zaibói. Fissá ói gele fítinó tará lainot uçí zaibói, añára fítinó taráttu magat tákiyum. Fítinó tará lainot uçí zailégói, añára fítinó taráttu magat tákiyum. Cis hodún fusár gorát tákiyum, magat tákiyum, héndilla óibo no, bicí bezut ói zaibói. Hétolla tará ficóttu asé de ottót, añára muúntu así de duniyar kune kune, añára muúntu así de Rohingya ókkol. Tóile héndilla cis yíanor uore añárattu asé. Tarár loi zará milto zaibó, ze decór maincé zaibó milto, neikar bonji ókkol zaibó, héçe ekkán saá lekí do. Añárar mosla gán ekká itarár loi dol óibo cót, taráttu añárar moslaré keén goijjó ekká fusár goró na. Kiyólla itará de añáráre ebbar hoóil de ki, NLD anine lume lam ekke. Bormar military sitte ókkole lumiyo dun tepiyemu goijjé de híyanor mazé NLD anine lume lam ekke en hoddé cis híyanoré toi añárar ei cissánoré tuáñra changing hondilla anódde yíanoré ikkini goríyoré añáráre. Kiyá tarár loi milto zade hítare zodi yián dahái dile, tóiyore íte dekíbo de. Dahái nodile nodekíbo. Kiyólla en hoilé tará decóitta, dec tarár en hoóiyoré ekkán tará kobza goijjé ekkán. Tará manúic bicí diyan. Taráttu fonnóola bicí, torika zane bicí, has karbar bicí. Taráttu laf bicí faibóu duniyawalaye. Añáráttu endila laf nofaibóu. Taráttu laf bicí faibóu duniyawalaye. Hétolla tarár hotá fúnibou de. Añárár hotá niso fori zaibói, cóñço fori zaibói de. E halotor uore añáráttu ítarallói milto zade, hon dece hotókkonót miler. Milibar agottí héddur foijjonto añárár mosálagan, milibar agottí zibá milto zaibóu, naikare uñjí, híbare ekkán habos di rakón sa. Dece decór maincóre. Toóu hoódde, ítarattú óre moris forer, tui tel doódde néki, éndila ekkán hotá aiyé. Yíanoré izzotor leká loiyóre lekíyore diya fore déri. Híin ukil ókkolé, jos ókkolé zane. Mogor hécor decór mazé ukil edde jose hotá hoité foicá loi bari. Zará seçena hísafe goríbou, héinla manúic loi dolo ówa foribóu déri. Toóu faida óibou, cis yíanor mazé. Añárár gán nise fori gilé goi, tará fitna age añçá cúru goríbou. Age táile de alhamdulillah. Dusára ekkán point asé ki en hoilé, Bormar military sorkare ekkána goríyore boi goijjé. Gura mikká gorí uggúa boi goijjé. Íbat zodi tará thiki faijjé en hoilé ham ói giyói. Héndila ekkán asé. Duniya, gura duniyair mazé hacker hoóde iín bicí dhoóñr. Bicí dhoóñr hoilé bicí dhoóñr. Hackeror ettór dhahait ar nái. Kiyá? Bank, endila security diya bank. Éilla bank ottú thiañ loi zargói gura duniyair mazé. Toi hacker hoóde iín endila, net bon gorí der, net olattú kothár, website olattú kothár. Hoto dóillattú hár ítara honó hacker dua, ítara de bicí elóm foriyóre héddur dhahait boinné diya. Dhoóñr elóm ola hacker boinné di, dhahait boinné di. Toi ítara uggúa Bormar sorkarore domki uggúa diyé de asé. Aññí, añára hacker ókkol tor systemor militaryr computeror bútore, systemor bútore añára así. Añára tor nam hóraf goittó nosair. Toré añára zero pointot foóñsai diyum. Toré añára zero pointot foóñsai diyum. Zero pointot foóñsai diyum hoódde, tui ehón tamada asódde, Min Aung Hlaing kagoré uinjí asódde, hailla ar zon ói zaibi. Tui re boudda notábi, Assongor mazé. Añára systemoré udul fudul gorí di félaiyum. Tor systemoré zali félaiyum. Tor bank account zero gorí félaiyum. Tor solasol bon gorí félaiyum. Toré bicí nuksani goríyum. Añára dase hack goríyum de toré. Bon goríyum de toré. Duniyair mazé hítararé kissú maincé dhoora. Norom sorom manúic zodi óile eriya. Ar doro manúic óile udda, toóu foijjonto maincé ítararé dhoora. Doro manúic óile udda bói goré, honda hottí sér uggúa, hoó zani keén gorér. Endila. Kiyá? Hítara ekónottú thiañ sur goré dé, lakó kuroiló thiañ asé dé, endila ekónottú foçor gorí óre 2-4 miliyon, 100, 200, 500 miliyon fargaraiyóre nizam mari dóribaró honó zu nái. Thiañ giyói ar decót Sumalot foóñiccói. Sumalot ma beggín dhahait. Foróinyo bicí, dhahaitó bicí. Forulla dhahaitir iín Sumalot táa de. Thiañ fosór gorí eçe foóñiccói, dóriballa kiccú nái. Te hétolla toré udul fudul gorí diyum en hoór gura gorí uggúa bói goijjé. Héndilla uggúa lage, lekin uottí dhába barabor raikké. Manúic mara, dóra, híin barabor raikké, lekin bóiyor bútore. Óite fare, añárattú héndilla ekkán biccác lage. Baki raha yíanor mazé zodi Bormaye no dhoora de óile, kiyá Russian security asé. Hekar, hekar duniyair mazé bicí dhoóñr asé, dhoóñr asé, en hoilé Cinattú yó notáibo né hekar ín. Cinattú yó notáibo né, hítara yó ítarar decóre sikiuriti gorí raikké dé no né. Ítarattú yó notáibo né. Ítara ítare kakui nogoríbo né. Mukammel de beggín de Cinaiye gorédde na. Ehón óucuk gorédde hone Cainaiye. Age yó endilla goijjíl de. Toi en hoilé Racia, Caina ki taré nohosíbo né? Toi Mogor dóñk diyé de híba zudi te norom ó, tóile te furai giyé. Norom no ó de óile ba kiccú asé. Yíanoré anewala thaimolla entezar goró, zeddúr foijjonto foóñse eriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.